Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asón añár ador Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggún bála asón. Añí onorár borote bála así. Toi onorár cámne aiccí de onorár bái, cúço bái Arfat. Toi onorár eén hodún bicói loiyóne hotá hoiyúm ki buli hoilé, onorá bídiyo thanna bai céc foijjonto soón de óile oboicco onorár hazor dhíkibou. Toi ehón kemfor mazé 100% mane 99% ehón ekkán ruk soler, biyaram. Toi ze ocúkkán náki soler, é ocúkkánor nam aij foijjonto honókiye no zane. Át théng luló ói zagói, ar gayot zor, áñçi no fare. Toi é bicói loiyóne kissú hotá hoiyúm. Toi onorá bídiyo thanna bai zodi céc foijjonto soón de óile onorá oboiccói ruk yían hontú ódde yían añí onoráre zanai dim. Toi añí onoráre aziya hoitó aiccí de ki buli hoilé, zennó mane lula biyaram buli hoine nam diyé, íba honó aziya dhaktore diyé de no, añárar dikká maincé Rohingya ókkol iín 100% mazé 99% kemfor mazé baire cótor mazé ekzon tódde. Kiyólla kemfor mazé buli hoilé, añárar Rohingya maincé kiyé fori zanilé kiyé fori no zane. Toi ehón e mac, Me mac, ibár mazé ól kissú faní zati jinícor mazé expire date giyé, biskut, kek, Speed, Tiger, Seven Up, e dóronor jinícor mazé expire date already giyé. Toi añára Rohingya maincé ki goré? Speed uggúa loi mottor fáñt gorí kúliyóne hái féle, kintu expire date tó sek gorí no saá. Biskut uggúa loi kúliyóne biskut tin saá di fura hái féle, kintu expire date íba utpadon date, hon tarikót banaiye, hon tarikór mazé biskut íbar expire date zaibói de, yían no saá. Loiyóne hát dóre, ar añárar kemfor mazé cótor mazé 85% duanor mazé erimma expire date zailé goi biskut iín ódo duanor mazé lakíyene bica kina gorí féle. Toi ziún baire asé geramor mazé, uggúa jiníc kinilé expire date sek gorí loibó, luwar fore yían ki date asé náki nái, yían saár fore maincé há. E haróne estániyo maincóttu ki ruk ocúk hom ór. Toi ehón kemfor mazé dekón to onorá ei rukkúa zattú ette hoit fare de, ruk íbar moza. Dar kiliyar áñçi no fare. Añáttu alhamdulillah, Allar rahmote añáttu ehóno no. Ehón añár bóinottu óiye, añár báiyottú óiye, añár bondúttu óiye, añár ate face foribecor mazé bicí maincóttu óiye. Kiliyar áñçi no fare. Toi íba ki haronor? Añí onoráre hoóidde, onorá uggúa Speed kini háiban, expire date saiyé no háiban. E mac íba 2026 tala aiyér foijjonto onorá ze honókkan jiníc duanottú kini háibar age date saiban, date asé ki na nái. No táile jiníc íba no háiban, already ki gorí di féliban, bek di diban. Ar kemfor mazé zará duandar asó, tarár ekkán request gorí hotá hoitó sair, Allar waste, onorá ze erimma expire date zagói de jiníc iín duanor mazé no lakí, tala lakíban, onorá kumpani ailé onorá kumpanire bek di diban. Ar ze duanottú loiyón, e duanot zaiyóne bek diban, onorá 100% bek dibo. Iín Bangladec, yían óno Borma no, Bormar mazé óile uggúa mal expire date giyé félai diya foribó de. Bangladecor mazé expire date zailé goi, kumpanire abar bek dile malik abar return bek anit fare notun bála mikká date saiyóre. Toi zará kemfor mazé erimma expire date sára malamal besór, taráre añí hotágan hoóir, onorá monozuk dibo niban. Onorá ei jiníc ín beci gola rakíban. Hás gorí añárar elakar mazé añárar ziyán táki añí yían mazé bicí duandar mazé expire date sára jiníc bese de añí hoit fari. Onoráre añí hoódar, onorá zodi next time zodi erimma expire date wala mal besón de óile, añí kintu onorár nam thíkana, onorár sóbi só bídiyo mazé cú gorim de yían onoráre agebar zanai di. Allar waste onorá malgín córai félan. Karon kemfor mazé bicí ocúk soler de, e dóronor jiníc ín hát de étolla. Toi hás gorí aró bicí ruk ódde faníttu. Ehón añárar foribec góno bosoti. Gas nái, gas uggúa tákile haçi féle lahaçilla buli hoiyé. Karon kemfor mazé gas nái de haróne oksijen no far haróne maincóttu ruk bicí ór ar tel falassáni badiya badiya gor e haróne. Toi zará añár bídiyo saiyóne hoctho faiyón tará Allar waste añáre maf gorí diban. Ar bídiyo bála lagile oboicco añár cenel subscribe gorí diban ar bídiyo share gorí diban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.